PT Denatur Indonesia Group merupakan produsen produk herbal yang sudah terjamin keamanan dan keasliannya. Memiliki lebih dari 80 produk herbal yang sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal MUI Indonesia, diproses dengan teknologi modern, dan telah memenuhi standar manajemen mutu internasional ISO 9001. Dan berikut kami akan jelaskan salah satu produknya, yakni Pipeca. Pipeca merupakan salah satu produk dari PT Denatur Indonesia Group yang berkhasiat membantu memelihara kesehatan tubuh. Pipeca terbuat dari ekstrak sirih merah sebesar 500 mg. Dikutip dari alodokter.com, sirih merah mengandung beragam zat yang bermanfaat seperti halnya flavonoid, alkaloid, tanin, senyawa polifenolat, dan senyawa minyak atsiri. Sirih merah juga berfungsi sebagai antiseptik dan antibakteri. Dan berikut ini adalah manfaat yang akan Anda dapatkan ketika Anda mengkonsumsi produk herbal. Obat herbal minim efek samping. Obat herbal adalah produk yang ditemukan di alam, yang biasanya berasal dari tanaman, bukan dari hasil zat kimia. Tentu saja secara logika kita sudah bisa menyimpulkan kalau obat herbal alami minim efek samping. Dikutip dari wikipedia.org, obat herbal adalah obat yang bersifat organik atau alami, sama seperti tubuh kita. Obat herbal murni diambil dari saripati tumbuhan yang mempunyai manfaat untuk pengobatan tanpa adanya campuran bahan kimia buatan atau sintesis. Pada zaman sekarang ini, dengan berkembangnya teknologi kedokteran yang semakin pesat dan banyaknya riset penelitian berkaitan dengan obat-obatan, maka semakin membuka mata kita bahwa ternyata alam secara alami telah memberikan obat yang berkhasiat untuk berbagai penyakit sesuai dengan khasiat tanaman obat yang dikenal secara empiris atau secara penelitian. Di Indonesia yang kekayaan hayatinya berlimpah ruah, obat-obatan herbal tidaklah sulit dicari. Pengobatan herbal lebih dipercaya oleh kebanyakan orang Indonesia karena penggunaan obat kimia sintesis lambat laun dapat menimbulkan efek samping pada tubuh kita.